Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ naˍ beuˬ Covid 19 kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le peuˬ laˬ taˍ ve kawˇ lawˉ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Covid a naˍ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, kawˇ lawˉ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai ve 70,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, a naˍ Covid hpehꞈ leh awˬ naˍ leh suh ve kaꞈ 19 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid kaꞈ awˬ yehˉ k'awꞈ hpiˇ k'ai leh awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ pehˬ k'ai ve ceˇ. A naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ lehˬ สายพันธุ์ teˇ XEC k'oˆ ve ceˇ, pehˉ daꞈ ve nga jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ ve law k'o awˬ hk'e taw maˇ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve le a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ hpehꞈ leh naˍ jaˇ leh awˬ to suh ve teˇ moˍ lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh 14 nyi, 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai ve lehˬ, 71,067 g'aˇ ceˇ. Leh a naˍ Covid hpehꞈ leh suh ve kaꞈ 19 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve law ceˇ mehˍ. Le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi teˇ yanˇ lehˬ, naˍ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o maˇ naˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ leh suh ve teˇ moˍ lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. A naˍ Covid kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw hpa beh ve laꞈ sheh sha pehˍ tsuhˇ ve เจลแอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, a naˍ Covid htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ le tawˍ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ a heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a naˍ Covid kaꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kehˉ nyi pfuhˍ hk'e maˇ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 14 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh naˍ ve 328,103 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ 33 g'aˇ suh-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ oˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 9 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ geh awˬ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh naˍ jaˇ ve teˇ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ a shaꞈ 4 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ leh chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ law ceˇ mehˍ. Leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ le chaw mawˇ a shaꞈ maˇ oˬ ve leh le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui tcuh yehˇ lonˉ a naˍ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chi kaꞈ, awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ A leh สายพันธุ์ B ceˇ mehˍ. Le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le Covid a naˍ chi kaꞈ naˍ ve lehˬ maˇ pui daꞈ mehˍ. Le naˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ Covid a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve law k'o, le naˍ jaˇ leh a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh chiˇ ve maˇ k'oˆ, naˉ le mawꞈ k'aw hpa beh ve chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui faˍ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ heꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ htaꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Caˇ ve kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leuˆ caˇ le. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ le chaw yaˇ lehˬ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ cawˬ ve law k'o kaꞈ, awˬ to kaꞈ chehˇ haꞈ k'ai la ve yoˬ. Leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ neˉ hui awˬ to hk'aw lo pehˉ loꞈ la leh, laiˉ ceuˬ ve a naˍ loꞈ la laˇ k'o, neˉ hui awˬ to hk'aw lo awˬ g'aˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a laˇ k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ nyu leh, neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, Covid a naˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ leh chaw kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 19 g'aˇ suhˍ ceˇ, naˬ ve law k'o kaꞈ 70,000 g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh le tcuhˍ yehˬ lonˉ a naˍ law k'o kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˬ leh suh ve 33 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh le pehˉ daꞈ k'ai ve chaw naˉ le 320,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมควบคุมโรค hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le, video awˬ hawˉ hpawˇ lo kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.